Have you ever noticed that there are certain animals which make different sounds? What are the names of their sounds which they produce? Snake. Snake की आवाज क्या है? स्नेक हिस करता है. हिस का मतलब होता है फंकारना. हिस. You are hissing. Stop hissing like a snake. Okay. फिर आ जाता है डंकी. डंकी की आवाज को कहते हैं ब्रे. ब्रे. रेंकना, डांकना, ऐसा कुछ होता है. क्रोक. टर्राना. फ्रॉग. टोड की आवाज है. जब हम किसी को कुछ रूड कहना चाहते हैं ना, तो हम कह सकते हैं स्टॉप क्रोकिंग. यू आर हर्टिंग माई ईयर्स. स्टॉप क्रोकिंग. थोड़ा बैड है बट समटाइम्स यूज करना ही पड़ता है ना जी. अच्छा, फिर आ जाता है ड्रोन. ड्रोन कहते हैं भिन बनाने को, और ये आवाज होती है बीटल की. बीटल की आवाज को ड्रोन कहते हैं. Then we have quack, quack, quack. You know who produces this kind of sound? Ducky, kind of. Coo. Coo is the sound of pigeon and dove, both. Coo karna, kukna. Bleat. अच्छा, bleat कहते हैं मियाना. Sorry. मैं करना या भैं करना. Like sheep, like lamb, like goat. और goat के बेबी को kid कहते हैं. Okay? So they are bleat. अच्छा, फिर आ जाता है गिब्बर. गिब्बर कहते हैं बड़बड़ाने को. It's the sound of monkey. Stop gibbering. Howl. Ooh या hoo करना. Wolf howls. Jackal howls. ठीक है. फिर आ जाता है chirp. Chirp कहते हैं चहचहाने को. It's the sound of bird. ये तो हमने पहले से ही पढ़ा, like morning walk के essays में पढ़ा है when we were doing our metric SSC at that time. So in the essay of morning walk, birds are chirping everywhere. Birds chirp everywhere. अच्छा, फिर आ जाते हैं grunt. Grunt कहते हैं pigs की आवाज को. oink oink. और ये बहुत अब्यूजिव हो जाता है जब आप किसी को कहते हैं स्टॉप ग्रंटिंग. ओके, यू नो वी आर मुस्लिम्स, और हमारे लिए पिग से रिलेट करना इज लाइक समथिंग वेरी ऑफुल. So these were the sounds. Hope you enjoyed hearing them and learning them. Don't forget to like, subscribe, and share my channel. And let me know if you want to know about any other sound of any other animal. I'll share that with you. See you later. Bye.